Sumar, sumar. Mejor jango. Alah, aja ke sekarang gua. Ayahnya lu. Ke gua lu masih nang. Kira-kira jam kenapa-napa ya nih? Waduh, Nyong. Cang tuni ketimbul urin kemo cang ngirim kasur. Main kamar. Terpaksa cang ya. Oh, gas, gas, kau cang kunci. Itu cang ngirim kasur juga itu. Tuh, jangan penting itu nggak tahu. Main dia mati utana masih. Jadi ini kéné, pas mau ya, tangkrak Inggris ini, lan jadi tangkilin, ngomong gitu. Bang, baju aku nggak medal. Yang sekarang, yang gitu, cakar. Nah, ini. Nah, yo, Pak Nyong. Oh, Nyong, ketahuan tadi masih jauh loh, loh. Mic-é sih ya, anu deh. Mic-é. Tepuk tangan untuk si bocel. What is your name? Oh, sorry. Namanya siapa? Arya. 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 Ini baru anak pemberani. Hidup Jasan! Sekali lagi, hidup Jasan! Suksma. Pakai tuh. Pemberani, percaya diri, itu adalah modal untuk mencapai suatu kesuksesan. Tepuk tangan. Ini harus tanggung, kan? Uli tukang céngcéng sampai tukang kempur. Wéh, halo, bro. Tengah, kan? Tahu tepuk. Wéh, Ji. Kalau begitu nih, Ji. Sehat keluarga, Ji. Kalau misalnya tukang kita, eh. Rahayu, rahayu. Tadi dia kéné ngemel-mel dia. Lah nyama I Jongot. Koyok. Né tombén ngayah né. Jeg pang telu telepon Pak Ganti pang maan ja ngayah. Ling pidan semaya pang maan kéné ngayah cepok. Ya langsung masih kena. Ya apa ya pati saja lepeh ya sana. Apa kena karo omongané? Ngomong sing bisa kok. Yoyot. Suara baci deh. Yap, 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 yap. Aduh. Apa sih kunci majalah dunia anu sih? Bojo hidup. Cang antisipasi, cang ada jasing untuk nih angon, cang. Tumben cang udah ngayakan Pak Bos. Cang. Oh, tadi kéné-kéné, nang tadi alas-alas. Si, ya kan, anu, kan, anu, cang nih, anu ngajuang proposal pada di bang tain nanti Raja Manis gitu kan aja. Apa lu begini, cang? Suksma jero. Ah, sakné kéné. Pas, pas. Kéné boh ngayah. Kenehé ja ngayah lucu. Kalau kanggoang bedik-bedik. Yén bas lucu, bendang. Né, celek kontong masih sih, sing ada ngalih. Aja. Nanya, adané, ané tinggal cang berdasar liang. Yang penting asal berdasar kena liang, lu. Yang sepenting singkat, padat, berisi. Wéh, satu. Kan kita nih. Eh, buat sih. Asané ci pidan man kéné masih sih. Kanggoang ja kéné, da makelo-makelo. Yén bas makelo, énggalang mat penonton. Yang paling lan aja, kan dia Déwa Agung tangkilin. Déwa Agung duduk-duduk kan, gitu. Déwa Agung! Déwa Agung, bareng. Bagus, bagus. Medal, Ratu, medal. Niki banyaknya sampun akéh niki penonton, sami sampun rauh. Ya! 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 Pedal, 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 deh, tiang, tiang. Kelar. gelur di bal mata. Masare gelar gelur ci di jaba. Ya, Ju, ampura, Ju. Siap, siap. Inggih, raris. Ah, Bang Edo, Bang Edo, Bang Edo. Pecek, Bang Edo, pecek, pecek, tokar ya dulu, pecek. Woi, banyak jero. Angop, angop. Ingatin kawibawaan jero ni. Ini apa sing gebuk lah ya? Ulam, Ratu, ulam. Kan wetan center niki. Ya, lu. Oh, dia. Aduh, kénten gedé. Mangda jelas gitu. Ah, kénten apa royo becik. Ya, ya, lu. Ini ada petakon lah, kan saya. Ini napi nih, Kedu? Lah, lah, ini. Maksudnya, maksudnya. Gimana? Mana anak dulu belum sih, Kedu? Coba nih, buka nih. Niko. Ah, buka, Niko, buka. Wah. Paes gelah emang, ye. Ngerti lah. Wah. Sama kan kolam renang, dikit mah, ya, di. Minat yang kirang tidur, aduh, ini. Lah, penuh, lah. Lah, Raja Batam kok kena. Iya, kadang mah raja. Sekarang ya, nih, merasa saya kena karpet, mana? Raja Buddha, panakan uyang-uyang. Pun aku celeming. Ados-adosan dina jani. Namanya titi jasad. Inggih, Tu. Tangan putus pada kali saya. Lah. Ayo. Order, order. Ring dija polih jawab perlu malih. Tangan putus lah. Sama kita udah ngayah bisa. Woi. Becik, aduh, becik. Sing idang. Gas, gas tuh, gas, gas. Amplop, amplop, amplop. Ini penglipuran kalau nak. Ah, wénten semeton nika, Nu. Penglipuran. Wénten semeton nika. Ayam tuh tanggal 14 kirang langkung lalu. Jak trima-trima mantan. Angyang, angyang dia gonjang mantan. Ya, pada nanti. Aduh, aduh. Hei. Ini barang-barang ketiban, ngalih. Ah. Kedua uyang-uyangan. Dan wah, saya ada gini ya. Tugas dikit kan, bukan ulang tahun muda-mudi. Kan, kan uyang-uyangan. Tapi lah. Ya. Dan gue juga, amun samian uyang-uyangan, kecil gitu. Coba keluar sih, Ros. Nggih. Beliau, beliau, lah, Pak. Yo. Pak, Pak, Pak. Cek. Libur, napi nih, kan, libur. Apa cakep? Ya. Ci ané sesai ngisiang mik. Ci nyoba jani ngibur Ratu Gedé. Ané ngisi selem belalang. Ratu Gedé. Ada di Borong Landung anak itu. Ratu Gedé. Nih, para kang sing nawang aku ajak muruk, kebuang. Iya, tuh. Bisanya jam 7 teka, Yud. Nggih, Kang Yan niki wénten ya, kidik niki. Polih tiang rezeki kan dados kénten anak buah Pak Man nika. Tiang kar kénten penonton niki kidik nyumbang lagu kidik nggih. Wah, tepuk tangan. Niki. Tuh, ini antos. Pada diri. Yang tiang hibur Dwagung tiang akeh buduh-buduh niki. Niki penyanyi asal. Siap? Yén beli dot tepi susu. Asik. Kilo teka ngabaang susu. Yén beli dot terang bulan, kilo sat nyunarin idup beli. Yes, ye, jasad beketor. Oh, ah, oh, eh. Yén beli dot amik-amikan. Ilo Yang di pojok mana suaranya? Hei, yang di pojok, yang di pojok, semuanya angkat tangan. Aduh lian, genepé cara ulungin bulan. Oyong, lek, Mas. Kang Yang, Bung. Ibi sanja gelah. Ada SMS, nih. Unduk napi? Panglingsir gelah jero nyarik. Yan granong ngigel sing juari mabalih. Kocap, kénten? Ah, semetoné nyarengin kénten? Mangkin jero nyarik kan makta kursi. Tepuk tangan untuk jero nyarikan. Suksma, suksma, suksma. Kénten, bravo. Saking dibi kocap kénten ampun mesen tiket niku. Salam. Panglingsir ya, sami-sami, ya. Salam dua jari. Kang Yang ya menika magegonjakan. Meniki mawinan Ratu medal semeng, wénten napi niki indayang itu mabaosan, mangda titiang uning. Gelah karma munyi kan apa berpikir ya. Karma munyi kan udah iki sakale-kale gitu kita gelah berpikir nih. Ben mani gelah ngayah mebak. Yan jani ajak ci makelo gelah ngorta. Inggih, gitu kan. Gelah mai né jani ngumpulang padéwékan cainé I Brayut ngajak I Joyot. Kar nangkilé ngajin gelah. Apa kadén karita, ah? Inggih, yén kénten sedang becik niki. Gelésan, ngiring, Aji. Ya, ngiring atuh. Ngiring, ngiring, ngiring. Siap. Candak lain beli Kintamani. Putus dari truk. Kéwala truk parkir. Pak Presiden, di déwék boleh ngayah niki. Ada karya. Kéngkén apa nih? Dasa tiban ngayah dini dadi pakéh. Wau munian-munian gén. Sampun wau munian gén. Pelik Déwa Ratu Déwa Agung. 3 bulan dengan gaji. Sepantasé ibi tanggal 1 dengan apa ada undangan. Inget di déwék, yén pesen ke kurené. Beli, dendan, tiang ajak ke salon. Amat kebiuhan rasane. Iraga semeng luas, peteng teka, sing ngidang ajak kurenan ke salon. Déwa Agung. Masih orang daya raga. Apa mawinan gelah? Naon Paman? Tangkil semeng jani ring ajeng gelah, Paman. Duaning sarat wénten jagi pacang raosang gelah kapining Paman. Itu masih kén gelah-gelah. Banyak gelah makasami, Paman. Adi. Nang tegar Adi ngicén. Ai inggih titiang. Ai inggih. Patut, patut, Paman. Kéné, kéné nah, Paman. Duaning jagaté dini. Ayo. Manya, dija iring cai putran gelahé, adi kali jani mara rauh. Biasa, Ji. Monyong, brayut, broyot, kado ngajak tiang melali. Ampurayang tiang, Aji. Ini ujung ini. Nah, ya kéto. Duaning sampun mangkin jangkep panjak pangabih gelah makasami tur putran gelah. Mangkin gelah lakar ngraosang. Duaning gelah jagi ngwangun yadnya, yadnya ageng. Sinah sampun jagi pacang nyaratang sané mawasta srana bakti. Yén dadi pangidih Aji, itu cenik kadua. Jodoh apa ka puri cening. Mangda seneng ipun ceningé. Ten kénten. Nah. Alas maya, adih. Iring okan gelahé kema ka tengah alas. Gelah jagi ka puri. Nunas icang, mogi-mogi pamargin okan gelahé ngamargiang kaslametan karahayuan. Napi sané katujuané mangda mikolihang. Adih, ngiring ka puri nunas ica sareng-sareng. Sakadi baos Ajung Atuné wau sareng Ratu Biang. Cokor I Déwa utus ka tengah alasé ngrereh sané mawasta Kidang Mas. Anggén mayadnya ring Merajan Agung. Tangkalin. Puriné niki panes kekeringan. Panjak mengadu ring sikian titiang. Wénten céléng murah. Kénten panes bara. Mangkin Cokor I Déwa mrika margi. Hai, Paman. Paman mawali. Iring ajin gelah sareng ibun gelah. Banggiang gelah ka tengah alas ngajak adin gelahé. Nah, inggih, yén sadurung makta sané mawasta ulam kidang masika, ampunang dumun ka puri. Tiang mapamit. Raris, raris, sama, raris. Kéngkén jadi raga jago. Jalan. Aduh. Pemula-mulané dini di Alas Maya, di padukuhan. Setata. Oh, ané ngrana yang déwékané setata. Demen ya. Wah, nih, ke kiri ke masih ke sisi. Wah, kene laturan aja pakai selfie. Sakit kena. Yang mau sampun nunas satu kali. Malih, Bos, malih satu kali nih. Dua kali yang nunas. Yot. Ini di tengah alas ini, Yot. Asik kok nyai besto ring vila di alas-alasé kéné né to. Dedari. Ganteng tuh. Asli, asli.